En Lucas 1 nosotros vemos que hay tres personas que fueron llenos con el Espíritu Santo, pero no leemos mención que hablaban en lenguas cuando fueron llenos con el Espíritu Santo. Para el estudiante que estudia la Biblia y escudriña las cosas de la Biblia, observan esto y dicen y se preguntan, ¿por qué? ¿Qué pasó? Pues si seguimos escudriñando esto y comparamos estas instancias de las personas siendo lleno con el Espíritu Santo y comparamos eso con lo que pasó en Hechos, durante todo el libro de Hechos, vamos a ver unas cosas muy claves. Dice en Lucas 1, verso 15, que Juan el Bautista fue lleno del Espíritu Santo desde el vientre de su madre, que fue Elizabeth. En verso 41 dice, y aconteció que cuando oyó Elizabeth la salutación de María, la criatura saltó en su vientre y Elizabeth fue llena del Espíritu Santo. Verso 67 dice, y Zacarías su padre fue lleno del Espíritu Santo y profetizó, diciendo una profecía sobre Cristo Jesús y Juan el Bautista. ¿Qué pasó aquí? Pues, una cosa muy importante. Juan capítulo 7, verso 37 al 39 nos muestra que nadie fue dado el Espíritu Santo antes de la resurrección y el subimiento de Cristo a los cielos. Nadie fue dado el Espíritu Santo. Pero vemos claramente que habían personas que fueron llenos, pero no fueron dados el Espíritu Santo. Solo después de la muerte, el entierro y la resurrección y el subir de Cristo a los cielos, solo después de todo eso, comenzando en Hechos capítulo 2, las personas que fueron llenos con el Espíritu Santo también fueron dados el Espíritu Santo a la misma vez. Nadie fue dado en acordancia con Juan 7:37 a 39 antes de la resurrección de Cristo. Nadie fue dado el Espíritu Santo, pero sí fueron llenos. Y ahí vemos un significado que Dios llenaba a las personas. Ellos muchas veces tuvieron una declaración en sus bocas profética. Elizabeth, Zacarías, su esposo, y Juan el Bautista, que fue profeta y fue lleno del Espíritu Santo del vientre de su madre. No vemos esto como ejemplo en el Nuevo Testamento para los creyentes del nuevo convenio, del nuevo pacto. Esto no es ejemplo para nosotros que somos creyentes en el Nuevo Testamento. Esto es algo, una instancia sobrenatural que verdaderamente fueron llenos con el Espíritu Santo, pero esto es en el tiempo del Antiguo Testamento. Técnicamente, cuando nosotros estudiamos las Escrituras, Mateo, Marcos, Lucas y Juan no son libros del Nuevo Testamento. Son libros de transición entre el Antiguo Testamento y el Nuevo Testamento. El libro de Hebreos dice que un nuevo pacto no puede ser enforzado hasta que el que escribió el pacto muere, o el pacto depende, esa persona tiene que morir. Entonces el nuevo pacto, el Nuevo Testamento no es establecido, no es enforzado hasta que después que Cristo murió. Y también Él resucita y Él sube a los cielos y Él derrama su Espíritu Santo sobre sus seguidores, su iglesia, en Hechos capítulo 2. Y aquí vemos que fueron llenos literalmente, fueron llenos, como la Biblia dice, pero no fueron dados el Espíritu Santo en Lucas capítulo 1. Por eso no es ejemplo para nosotros en el Nuevo Testamento. En el Nuevo Testamento
nosotros no somos llenos sin ser dados el Espíritu Santo. No, en el Nuevo Testamento el beneficio es más grande para nosotros. Nosotros somos llenos y dados el Espíritu Santo a la misma vez. Es lo que vemos por ejemplo tras ejemplo tras ejemplo en el libro de Hechos, que es la grabación de la historia de la iglesia de Cristo Jesús desde el principio. Pues cuando nosotros estudiamos, incluyendo Hechos capítulo 19, la Biblia nos muestra a nosotros que los discípulos de Juan el Bautista se encuentran con Pablo en Éfeso. Y ahí Pablo les comienza a hablar a ellos, descubre que solo fueron bautizados para el arrepentimiento por Juan el Bautista, pero no habían escuchado de un Espíritu Santo. Fueron piadosos, fueron temerosos de Dios, fueron dedicados, pero no sabían varias cosas sobre el Espíritu Santo. Pablo les pregunta cómo si fuiste bautizado. No habían sido bautizados en el nombre de Jesús, fueron rebautizados en el nombre de Jesús. Pablo impone sus manos y fueron llenos con el Espíritu Santo, hablando en lenguas y profetizando. Y vemos algo muy interesante, que con Zacarías, Elizabeth y Juan el Bautista había una asociación de una declaración profética en sus bocas cuando y por resultado de ser lleno con el Espíritu Santo. Y ahí vemos el mismo principio de algo sobrenatural ocurriendo por nuestras bocas cuando nosotros recibimos el Espíritu Santo, somos llenos con el Espíritu Santo en el Nuevo Testamento. Nosotros hablamos en lenguas y podemos profetizar también. Entonces, eso es cómo nosotros podemos escudriñar Lucas 1 cuando vemos a la verdad de ser lleno y dado el Espíritu Santo en el Nuevo Testamento. En Lucas 1 no fueron dados el Espíritu Santo, pero sí fueron llenos, porque eso es lo que Juan 7:37-39 dice. Ahora nosotros tenemos un mejor acceso, tenemos un mejor beneficio, que podemos ser llenos y dados el Espíritu Santo. Gloria a Dios por eso. Entonces, te animo, escudriñes esto personalmente en tu tiempo con la Biblia y seas bendecido en el nombre de Jesús.